salie bann dimoun ki pe swiv nou lor rezo sosio egalman, ek nou bann kamarad Nouvo Demokrat, ex-PMSD. Mo swet zot tou labienveni, kwake zot ti touzour on board zot, hein, depi premie zour, e zot finn touzour konstan. Parski nou ti ena enn obzektif komin. Bizin debaras Moris de sa gouvernman mafia la, ki finn akapar nou liberte, finn akapar nou destin, finn akapar nou pei. Nou kone ki pozision zot inn amenn nou Lil Moris. Seki fer depi 3 an, nou sey rasanble tou bann parti de lopozision pou tir nou pei dan presipis, kot li ete, kot li finn tonbe, e anmemtan pou amenn enn vre sanzman avek enn program komin. E pou ki nou pei, seki nou ti le, se nou pei zame, zame ankor retrouv nou dan enn sitiasion parey kouma nou ete zordi. Ena boukou sanzman pou amenn. E mo bizin dir, tou ti pe mars bien komansman. Se normal ki ou fer enn lalians ant trwa parti. Ou bizin touzour ena bann konsesion pou fer, ena bann sakrifis. Me mo bizin dir, nou bann kongre ki nou ti koumanse ansam, ti enn tre, tre gran sikse. Seki fer MSM inn koumans panike. Nou kone li pe panike. Li kone so zour pe konte. E zot ti telman dezespere, zot inn krwar ki si zot reysi kas nou lalians, zot pou kapav sov zot lapo. Mo dir zot, zot pe reve. E nou tou konn metod MSM, hein. Li pa enn sekre pou personn, metod MSM. Servi enn Zida, servi le Zida petet, ofer plis ki nou pe ofer, plis tiket, plis boukou pos e larzan. Tou le trwa. Sa metod MSM sa. Malerezman, Xavier-Luc Duval, inn al tom dan sa pano la. Akoz lafami, akoz lot dimoun, li finn tom lor la. E la, li rod met tou blam, e sa, se enn, mo dir sa lot zour la, se enn refrin dikte par MSM sa. Bizin la aster diaboliz Paul Bérenger, met tou tor lor li la. Se li ki'nn kas lalians. Mo dir sa lot zour la, mo redir li pou zot. Paul Bérenger inn bend backwards pou fer bann konsesion pou sov lalians. Bann konsesion ki petet mwa, mo tike. Pa ti atann. Ziska sa inn fer. Me nou'nn realize a enn serten moman, antouka mwa, mo'nn realize, Paul osi, ki Xavier ena enn lot azanda net. Li koumans fer bann demann egzazere, li esey trenn nou diskision, e nou kone plan la ki ete. Ziska dernie ler, esey kas nou momentum, anpes mobilizasion 1 Me, e nou kone li pe negosie avek MSM. Se koni. Kouma mo dir, depi enpe plis ki enn mwa, mem kan li al deor osi, nou kone. Mwa, mo kone kan, bezwin, ki ler, dan ki lakaz, kot sa, e ki dimoun ti prezan, e ki bann intermedier, bann agwa. Sa osi nou kone. Tou detay nou kone. E ler li koumans fer bann demann ki egzazere. Pe insiste pou gagn 10 tiket, li insiste pou ki Mohammad Khodabackash gagn tiket dan nimero 3, setadir ranplas Ehsan Juman. E mo'nn explik Xavier bien kler. E apre, mo'nn zwenn Adrien pou explik mem zafer, se Xavier ki dir mwa, zwenn li, rann enn servis, zwenn li. Mo'nn zwenn li Lari Desforges, vandredi 5 avril. E mo'nn explik li bien kler. Ena enn rezon ki fer nou dir 35 tiket, ou pa kapav bouze lor la. E dezieman, bouz enn kandida ki pe fer tre, tre bien, enn depite de landrwa, Ehsan Juman, pa kestion. Pa kestion. Me mo bizin dir, la osi, mo osi, mo'nn fer zefor, konsesion. Mo'nn reponn pozitivman bann lezot demann ki'nn fer, minis de finans, tou, nonb de minis, mo'nn fer enn konsesion. Apre, mo'nn inform Paul ki pa fasil pou nou, me nou dir, ok, nou fer enn konsesion. E lanbasad, li demann de lanbasad, Mo pa ti ankor koz ek Paul, letan Adrien pe dir mwa, mo dir li, ok, mo koz sa ek Paul apre. Malgre sa, samdi 13 avril, e mo bizin dir ou la, mwa mo kone ki negosiasion pe kontigne avek MSM. Mo kone ki zot plan ete, hein. Zot plan se trenn nou, trenn nou, trenn nou, ziska 1 me, se pa pou res an plas apre. Parski nou kone, dan enn lalians parey, wit tiket ki PMSD inn gagn la. Tou le wit eli sa, hein? Pena enn ki pa pou eli la. Se pa apre fer enn kou, mo pa kone. Sa bout la, mo kone de opsion ti pe dir. E, kouma dir, ankor enn fwa, Paul Bérenger inn fer kousti pou akomod PMSD, me body language Xavier-Luc Duval ete kler pou mwa, negatif. Negatif net. Li mem dir, be si nou pa pe kapav fer 1 me ansam, be mo pou al fer mo port ouvert dan Grand Gaube le 5, mo pa vini 1 me. Nou trouv sa akseptab. Nou dan enn lalians a trwa, enn evennman kouma 1 me, li pe dir li kapav pa vini. E mo kone negosiasion pe kontigne. E pa zis mwa ki dir sa. Get Véronique deryer mwa la. Véronique Leu-Govind, prezidan PMSD, avan mem ki Xavier ale. Li kone li seki pe arive. Li finn kit lalians e li finn dir li pe demisione lakoz pena diskision deryer ledo avek MSM. Dan so let, li dir sa. E apre, Richard Duval li dir sa, Khushal Lobine li dir sa, ena bann lezot demisioner ki osi dir pe denons sa politik manz banann dan de bout la, ki totalman inakseptab. Dayer, nou pe konn tou sa la, le 14 avril, dimans, nou rezwenn parski nou ti dir lapres, nou pou sey finalize dimans, le 14, nou deza bien lwin la, 1 me dan kwin laport. Me la, mo bizin dir zot, an tout fransiz, mo'nn met Xavier Duval devan lefe. Mo'nn dir li ki mo kone negosiasion pe fer, kot pe fer, kisannla lagwa, ki dimoun prezan, ki ler pe zwenn. Tou sa nou kone. E ziska zordi, li pa'nn demanti. Ziska zordi, pa'nn demanti. Pa'nn demanti sa zour la, ziska zordi, pa'nn demanti. E kan nou demann li si pa Richard Duval, Khushal Lobine ek Véronique Leu-Govind pou kandida, pou Khushal Lobine ek Richard Duval, li dir, wi, wi, zot pou kandida, pou lemoman. Li azout pou lemoman. Kanta Véronique Leu-Govind, li'nn fer bann remark dezoblizan, dezoblizan ki mo pa le repete la. Li kler ki li pa bizin li. E la, letan nou pe kontigne koze, be li pe dir, be nou rezwenn dan lasemenn la, parski pa pe finalize. Lerla mwa, anfet, li pe rod prolonz diskision. Lerla mwa, mo dir li non. Nou pa pou kapav kontigne koumsa, bizin transe, enn fwa pou tou deside ki to le. Nou pa pou kapav kontigne diskite. E ala kouma sa inn arive. E mo trouv, mo pa le donn li linportans, mama lekol lapakas pe dir mo pe koz manti. Me bien sinp, get lefe. Si mo ti anvi vremem fer seki li pe dir la, be kifer mo les Xavier ale? Ti akord li. Donk, kone. E refrin MSM la, nou kone. MSM pe dikte sa refrin la a Xavier-Luc Duval, pe dikte. Ena bann dimoun ki pe dikte li. Premie zafer, diaboliz Paul Bérenger. Deziem zafer, esey met dout dan latet bann militan ki nou lalians pa pou dire. Met bann zizani. Mo dir zot, aret reve, sa lalians la, la pou dire, parski nou ena enn mision, nou pran langazman devan lepep morisien, nou ena enn mision ki nou bizin termine. Nou bizin anpes sa klik mafia la fer seki zot pe fer ek Moris. Se poukwa mo dir, e ou kone dan tou sa la, se konfians ki ou bizin. Dan nou lalians, mo bizin dir, mo dir sa kamarad Paul, mo dir sa Xavier, devan limem, ki nou perdi konfians. E enn fwa perdi konfians, parski nou kone ki pe arive deryer nou ledo, be, otomatikman, li pou al ver, li bizin ale. Be, mwa, mo les Xavier-Luc Duval, ki mo kone depi lontan, mo les li ek so klik al zistifie ek bann Morisien, kouma li pou al travay ek Pravind Jugnauth, ankor enn fwa. Mo les li fer so travay. Kouma li pou fer bann Morisien ek bann Morisien aksepte bann skandal ki MSM inn fer, avek ki li poze par dan so bann PNQ, 30, 35 PNQ, ki met azour bann skandal di MSM. Mo les li al zistifie sa. Ofet, seki inn arive, mo dir ou fran, Depar PMSD inn redinamiz nou lalians Parti Travayis, MMM ek bann vre PMSD, bann Nouvo Demokrat. Bann vre eritie Gaëtan Duval. Le Nouvo Demokrat inn ar nou, toultan finn ar nou. Se poukwa nou pe swet zot labienveni. E mo kapav dir ou, aster la, mo kapav dir ou ki nou fer boukou progre. Boukou progre. Deza, lor wit sirkonskripsion, nou fini tom dakor. Bann lezot, ena bann fine tuning pou fer, ki nou pou fer ase vit, pa pou ena gran problem. E la, seki nou bizin fer, se fonse pou le 1er me. Nou pe fer nou bann mobilizasion. Yer, mo pa kone si zot, seki ti laba, gran mobilizasion dan lenor, a Arsenal. Boukou dimoun. Mwa, mo sirpri. Bann MMM inn fer enn gran mobilizasion minisipalite Vacoas Phoenix. E tou pe al dan ler e nou pe fonse pou le 1er me. Mo ti a kontan azoute ki le 30 avril, setadir lavey, nou pou fer bann depo zerb, dabor kot stati SSR o Caudan, apre sa nou pou al Saint-Jean, apre sa nou pou al kot Dokter Maurice Curé, apre sa nou Parti Travayis, nou pou al lor sertin tribinn ankor di Parti Travayis e di CAM. E nou osi, nou bizin dir, nou pe akseler nou bann propozision dan manifes elektoral, nou koumans travaye, nou met de ko-prezidan, Osman Mohamed kot nou avek Ajay Ganesh. Osman Mohamed pa dan Moris. E li pa ti dan Moris, li pa ankor vini mem, mo krwar. E apre, pou ena enn dimoun dan Nouvo Demokrat. Plis, nou pe fer enn komite de koordinasion pou nou bann aktivite apre le 1er me. Pou le 1er me e apre le 1er me. De zafer mo pou termine la, mo bizin met an gard lapopilasion. MSM pou fer tou seki li kapav, li pe trouve la, pou li esey agrip li o pouvwar. Apar larzan, money politics, li pe servi, abiz tou bann institision, nou pe trouve MBC, nou pe trouve ki pe arive. E apar se kokin eleksion, li pe fer enn lot zafer. La, mo'nn dir sa lot zour la, kamarad Bouloussi dir sa, li pe fer enn fos sondaz, fini peye tou. Centrust fini peye enn fos sondaz pou fer krwar, swadizan, nou lalians an difikilte. Ou kone vre sondaz ki ete? Vre sondaz kan ou get dimoun, koz ek dimoun. Get yer, dan Arsenal, ou gagn vre sondaz. E lor la, li pe fer, mo bizin dir, yer osi inn ariv sa, servi NSS pou esey intimid dimoun. Yer dan Arsenal inn ariv sa. Nou'nn deza dir li, mo redir li. Mo pe donn enn warning direkter NSS e komiser de polis. Kan zot krwar tou korek la. Tou aksion ena reaksion. Tou seki pou abiz lesistem, tou seki pou perverti demokrasi, avan eleksion e pandan eleksion, zot pou bizin reponn devan. Oblize reponn devan. Ou kone, mo rapel kan, apre lager, kan Hitler inn mor, kan bann alie inn aret bann lietnan Hitler, Nuremberg inn fer zot prose, ki zot ti pe dir? Nou, nou swiv lord, nou gagn lord, nou. Hein, tou ti pandi. Pou parey isi la, hein. Mo pa dir pandi, me pou ena bann sanksion ki zot pou ena. Wi. Mwa, mo ti a konsey zot, sa bann dimoun la. Kone, mo panse zot pa kone. Zot ti bizin lir listwar. Kan enn pep inn deside, nanye ki apel nanye pou kapav aret sa pep la. Vag ki pe leve la, se enn tsunami ki pe pou balie zot, sa gouvernman modi la, di pouvwar. Mersi. Mo pas laparol aster a kamarad Paul. Mikro inn ogmante. Wi. Dernie. Mersi, mersi, Navin. Mwa osi, mo salie tou bann zournalis prezan e tou bann internot ki pe swiv lakonferans de pres. Mo bien an faver enn konferans de pres travayis, MMM, Nouvo Demokrat azordi, parski nou le, dan enn fason solanel, tre amikal, me anmemtan solanel, swet labienveni, salie parmi nou Richard, nou kamarad Lobine, Véronique. Dabor pou sa konferans de pres la, me osi pou explik seki inn arive, kouma Navin inn tre, tre bien fer li. E trwaziemman, pou akseler travay la pou le 1er me e pou preparasion nou program elektoral pou prosenn eleksion. Li tris a dir, me nou'nn perdi boukou letan akoz Xavier Duval. Boukou letan. Ki li an term de program, ki li an term de mobilizasion pou le 1er me, nou'nn perdi boukou letan. E ki li an term de kandida osi pou leleksion evantiel. Me dan enn sertenn fason, tan mie. Me, vedir nou bizin akselere. Le 1er me, dan enn semenn. Donk, la se lapriorite la. Taler, sakenn de son kote, e le MMM isi mem, travay mobilizasion, enn dernie semenn reste la, pou ratrape letan perdi. Mwa osi, ki mwa enn fanatik de listwar de Moris. Me li tous mwa ki le 1er me, lavey di 1er me, nou pe al depoz bann zerb dabor devan stati Sir Seewoosagur Ramgoolam. E answit a Sin-Zan, koinsidans ki oule, ki laplipar, enn kantite de bann dirizan pase di MMM, di PMSD, me sirtou di Parti Travayis, zot a Sin-Zan. Nou, nou ti pe ale toulezan, Anctil, Rosemont, Azor. Aster nou pou ale Anctil, Rosemont, Azor, Guy Forget e Sir Gaëtan, ansam. Enn sign ase extraordiner. Nou'nn perdi letan alor ki nou tou kone, mo repete, le 21 novam, parlman mor par limem, pa kapav sanze sa. Le 21 novam, me li deryer laport la. Donk, res tigit letan. Nou mank letan. Nou bizin ratrap letan perdi. Me nou mank osi de mwayin finansie e ot, alor ki anfas, se money politics. Anfas, se larzan, larzan malprop, larzan koripsion, larzan lekours trike, larzan ladrog, pou sey nway sa pei la ar larzan a lokazion sa eleksion. Plis MBC, kotidiennman abiz MBC. Mo souligne seki mo'nn deza fer, nou konba res lemem. Xavier Duval inn ale, nou bann kamarad Nouvo Demokrat la, le vre PMSD inn reste. Xavier Duval inn ale, me nou konba res lemem. Fer sa gouvernman la ale, sov nou pei. Nou konba res lemem. E nou realiz lirzans de fer MSM ale, de sov nou pei, lor tou bann plan, kouma Navin fek dir. Me si nou pran demokrasi, nou parlman, seki inn arive sa semenn la, li montre nou ki manier li irzan fer MSM ale. Kandida, mo asosie mwa a seki Navin fek dir, nou pe bien progrese. Bon, evidaman, letan nou'nn fini dres lalis ant nou, lerla pou bizin sakenn al dan so bann instans. Kot nou ena komite santral, ena lasanble delege, tousala. Me ant nou, nou'nn fini tom dakor lor wit sirkonskripsion. Li ase extraordiner sa. Malgre baton dan larou ki Xavier Duval inn mete, nou'nn ariv osi lwin ki sa. E nou pa prevwar problem pou konplet nou lalis. Nou pa prevwar, pou ena problem, enn ti problem, enn azisteman, et cetera. Ti pou ena. Me mo'nn deza konte. Mo sel dimoun ki'nn fer 11 eleksion, ki ankor la zordi, 11 eleksion zeneral. Me so far, too good to be true, kouma dir koze angle. Telman nou travay pe ale, malgre Xavier Duval, nou travay inn bien progrese e nou pa prevwar okenn gro problem. E nou pou ratrap letan perdi an term de program osi. Mo redir zot, li, sa zour la, mo pa ti kapav retenir mwa pou dir sa a Xavier Duval. Li ti pe al atraver Moris pou dir travayis, MMM, koumsa, sa bann roler bout sa. Zot pe get zis tiket, li, li pe get le program. Li ti prezidan enn komite, mo redir li, enn komite pou prepar program. Eleksion koste, li al etranze, pa konbien zour, li rantre, depi ki li rantre, enn fwa li pa'nn prezid sa komite la. E li gagn toupe, met sa lor nou ledo. Alor la, nou tom dakor, sa komite la pou akseler so travay. Nou kont lor le de dimoun konserne, plis pou ena dimoun de Nouvo Demokrat osi ki pou ladan, me li pou koprezide par Ajay Ganesh e Osman Mahomed. Kouma li rant o pei, zot pou akseler travay la. Donk, li enn zour ase exsepsionel. Bravo a tou nou bann kamarad Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat isi prezan. Li enn gran zour. Enn sertenn fason, li enn nouvo depar pou nou al gagn lekours. E pena bare sa. Mersi. Mersi. Mo ena zis de lame. Wi, pli for. Toudabor, mersi boukou bann kamarad zournalis ki prezan, bann dimoun ki pe swiv nou, lor bann internot plito, bann manm de la diaspora. E osi, mo salie le leader du Parti Travayis, Navin Ramgoolam, e le leader du MMM, Paul Bérenger. E osi, mo bann koleg du Parleman ki deryer mwa azordi. Nou, nou kontribision dan sa lalians la, se ralie tou bann dimoun, tou bann ble, bann dio, bann dimoun ki santi zot orfelin. E mo kapav dir ou, ena boukou ble ki nepli fer politik e ki res zot lakaz. Mo pe fer enn apel a sa bann dimoun la. E seki mo kapav dir zot zordi, mo tenir a remersie le leader Navin Ramgoolam du Parti Travayis, le leader du MMM Paul Bérenger, pou zot finn akey nou o pie leve, nou bizin dir laverite, hein, dan enn lalians e dan bann kondision ki nou kone. Nou tou dakor ki lepei pe pas par bann moman extrememan difisil, kot lademokrasi pe et menase toulezour par sa gouvernman MSM la. Enn gouvernman ki pe agres nou, pe agres nou demokrasi toulezour. Enn gouvernman ki pe regne dan laterer, kot tou bann institision pe bafwe. Zot pe intimid bann opozan, zot pe intimid bann opozan de lopozision. E nou, nou dir nou pa dakor a sa bann kalite ki zot pe fer politik la, sirtou le MSM. E nou bizin dir kom bann vre patriot, ke se swa Véronique, Khushal e mwamem, e bann manm fondater de Nouvo Demokrat, nou finn ralie nou toutswit. E nou'nn fer enn alians avek le Parti Travayis e le MMM pou nou al sov nou pei. Bizin bien konpran sa. Pou ki nou al sov nou pei. Se pa enn kestion de tike, de se pa ki zafer. Nou'nn demisione lor bann prinsip. Nou ena bann prinsip ek bann valer. Bien inportan pou konpran sa. Parski dan politik, si pena prinsip, valer, pa fer politik. Se akoz samem ki Nouvo Demokrat pe demann a lanasion morisienn, ainsi ke Parti Travayis ek MMM, e ke mwamem personelman, mo demann a sa bann dio la. E bann la pou kone kan mo koz sa langaz la. Bann Joe, bann die hard, bann dimoun ki krwar dan lavansman nou pei. Mo pe dir zot, vinn ar nou lor sa mem platform. Platform Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, afin ki nou amenn bann sanzman radikal dan sa pei la. Li inportan sa. Donk, seki mo pe dir zot, nou pe fer enn aksion pou lepei e pou lepep. Lalternativ, se lefitir gouvernman ki pou bizin met an santie enn vas travay. Enn vas travay pou amenn bann gran reform konstitisionel e institisionel. Li evidan ki lapriorite de priorite dan fitir gouvernman Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, ki nou bizin ena enn demokrasi pou sa lepep la. Kot nou pou kapav ena egalite de sans, ki nou trouve ki pena avek sa gouvernman MSM la. Bizin ena meritokrasi dan sa pei la. Me le pli inportan, le pli inportan pou nou, nou bann ideolozi dan Nouvo Demokrat, nou bizin ena konpasion. Kan ou fer politik, ou bizin konpasion pou lepep. Kan ou fer politik, nou bizin ena enn leker. Kan nou fer politik, nou bizin res a lekout de lapopilasion. Tre inportan. E nou pronn sa dan sa lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat la. Nou sosiete avek sa gouvernman la, e sa gouvernman la, avek kot nou pe viv dan sa sosiete la, se enn gouvernman san ker, ki pe kontigne abiz nou lepep. Nou, kan tou le dimoun aret nou lor semin toulezour, nou bann politisien, zot arete pou koze, pou kone ki pe arive. Zot gro problem, se le kou de lavi. Zot gro problem, se le kou de lavi, depresiasion de laroupi, depresiasion kontini de laroupi. E kot pe fer nou bann konpatriot reflesi. E nou kapav dir seki nou anvi kan enn dimoun rant dan enn sipermarse, sa kalite sa bann pri la inn ogmante, sa bann kaskad de pri la, inadmisib. E zot dir mwa ki kalite zot pe soufer. Nou konsian sa. Nou konsian ki zot pe soufer. Ot vole ki mo ti a kontan devlope, anfin, mo pa pou gagn lokazion, petet dan enn lot konferans de pres, se lekolozi e laproteksion de lanvironnman. Pou okip enn plas inportan dan nou konba. Nou ena de leaders ki ena lasazes, ki ena lexperyans pou gid nou bann zenn pou kapav pran larelev sa pei la. E se pou sa ki mo reafirm le pozisionnman de Nouvo Demokrat e nou finn swazir pou sa rezon la rezwenn sa de gran lider, Navin e Paul. Lansman Nouvo Demokrat finn interpel boukou dimoun, boukou views, de milie, de milie, boukou d'apresiasion. E seki mo kapav dir zot, mo kapav remersie zot o nom de Nouvo Demokrat pou zot sipor indefektib. Nouvo Demokrat, ansam avek le Parti Travayis, le MMM, nou pe invit zot, tou bann demokrat, tou bann dimoun ki ena leker pou sa pei la, tou bann dimoun ki krwar dan destin sa pei la, tou bann patriot e lagrann fami morisienn pou vinn ekout nou mesaz, e sirtou bann sindikalis, tou bann sindikalis travayer, se enn zour de fet, lafet di travay, ki pa pe kapav, bann travayer nou kone, pa pe kapav zwenn le de bout, dan difikilte. Nou donn zot randevou, rezwenn nou le merkredi, le 1er me, apartir de 9h30, a Port-Louis. Mo remersie zot. Mersi. Mersi boukou. Si ena bann kestion, avek plezir nou pou reponn. Kestion, misie Duval. Me a ki moman ou pran konsians ki ou ansien lider pe negosie ayer? A tou le moman, tou le tan, li ti koumsa, parski nou ti deza okouran seki pe pase. Li, li krwar nou pa okouran. Nou ti bien informe, nou kapav dir, de seki pase, e nou pa kapav aksepte lafason ki sa inn deroule. Ke se swa Khushal, mwa e Véronique. Dayer, Véronique inn pran le devan, inn demisione direkteman. E vwala. Le leader Navin Ramgoolam et du Post Travailliste et aussi le leader Jonathan Coopératif fait mention ki huit circonscriptions finalisées. Bon, c'est ça. Ah, c'est bon. La, c'est bon ? Wi. Wi, se ti mansione ki huit circonscriptions finalisées. Nou kapav kone ki sa huit circonscriptions la? Bonn sans. Se mem rezon nou pa mansione. Nou kapav dir ena huit circonscriptions, li fini. Me bann sirkonskripsion pa koumans finalize. Enn ti moman ankor. Ena bann ti azisteman ki nou obligatwarman nou pou bizin fer. Non, fode pa nou gagn linpresion non pli ki, kouma dir, dimoun pe mobilize pou le 1er me, pe prepare pou eleksion zis dan sa huit sirkonskripsion la. Kan nou pa ankor finalize, travay pe ale for for dan tou le 20 sirkonskripsion. Donk, travay la kontigne, nou finaliz lalis kandida, sirtou nou finaliz nou program. Alor, ou finn osi fer mansion ki konfians bien inportan. E la, paret ki ena enn kandida sirpriz, enn invite sirpriz plito, de lalians de lopozision ki pou dan miting MSM. Eski zot kone kisannla sa? Mo pa konn non sa twa la. Mo pa kone. Se pa vre, mi existe, mo pa kone. Hein? Enn satwa, se enn satwa. E sa, zot rapel, le 1er me lane dernier, wi, ti park tou sa bann tret la. Hein? Wi. So enn latant, tou bann satwa, tou bann tret ti parke. Li ridikil. Depi sa, li disparet. Wi. Mo bliye sa. Eski le 1er me pou ena plis 60 kandida pou prezante ou sera... Non, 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 nou fek dir la. Nou pe finalize, nou pa kandida, prezantasion kandida pa fer 1er me sa. Nou fer enn konferans de pres, kan tou fini. Kouma nou abitie fer. Ena boukou de rimer par rapor a Rezistans e Alternativ. Eski Rezistans Alternativ, li dan sa bann sink tiket ki reste la, la? Pa sink ki reste, wit. Wi, wit tiket ki reste. E non, nou an kontak ar zot. Nou pou sey zwenn zot la dan semenn, nou pou fixe sa. Parski inn demann pou zwenn nou, mo ti koz ar Soubron. Nou get enn kou. Bann lezorwater, fini korek pou... Nou pa ankor finaliz la, lezorwater, nou pe travay lor la. Ok. Kwa, se bon? Eski zot estime zot kapav, avek tou seki finn pase avek le depar du PMSD, eski zot pou kapav ratrap le retar sur le terrain par rapor a bann evenman ki finn arive la? Mo kapav dir wi, si ou ti prezan yer Arsenal, e kot mem inn fer dan minisipal de Bacou, ou trouve. Se enn vag ki leve sa. Nou kapav arete sa. Me boukou dimoun pe atann ki Lalians devwal bann gran lign so program le 1er me. Eski li pou koumsa? Nou, sirman nou pou mansionn de trwa zafer, nou pa pou mansionn program net. Non, parski fransman, Xavier Duval inn bien fout nou an retar an se ki konsern program. E non, me to, kouma pans sa? Li ti prezid komite program. Inn fout nou an retar, inn perdi letan. Me enn bann de bon lide, li kokin, li al prezante li. Wi. Plizier bon lide ki sa komite la inn degaze, li galoupe, li al prezant sa kouma so lide. Me vwala, ale. Komite la, ti tou le trwa parti sa, hein? Pa ti zis Xavier Duval, ti ena mem Parti Travayis. Wi, li ti prezide, li ti prezide. Bon lekip. Wi. Me, kom Misie Duval dir la, ena la reform de la Konstitision, ki enn gran, wi, enn gran inportans, li se osi, ena linanimite dan... Wi, wi. Wi, sa linanimite. Osi, mo'nn deza koz sa, hein? Kamarad Paul osi inn deza koz sa. Ena boukou zafer ki nou bizin sanze. Kouma kamarad Paul toultan dir, nou ena enn konstitision ki inn bien servi nou, me ena sertenn kiksoz ki nou bizin sanze avek letan nou trouve. Non, mwa, sorry. Wi. Mwa, mo'nn touzour dir sa, nou ena enn konstitision solid erite de Sir Seewoosagur Ramgoolam. Nou pou amenn bann ameliorasion, bann amannman fondamantal. Selman tou bann amannman ki nou pou amene, se pou konsolid lademokrasi. Konsolid latransparans, manier ki swazir bann dimoun alatet bann institision, et cetera. Tou bann sanzman ki nou pou propoze, se amelior lademokrasi e so fonksionnman. Zame personn ti panse nou pou gagn speaker koumsa. Enn goalkeeper, zame pa ti panse. Enn lot zafer ki nou pou fer, se konsolid lindepandans di DPP. Pa kapav seki ou pe trouve la, pa akseptab ditou sa. Me personn pa panse enn zafer koumsa kapav arive. Se pourkwa mo pe dir, personn pa panse bann zafer koumsa ki pe arive zordi kapav arive dan nou pei. Eski ena kikenn dan Moris vremem ti panse kapav ena enn bebet kouma sa speaker la? Kisannla? E pourtan bebet la la, e li pe anpire boug la. Wi. E bebet la nome par Pravind Jugnauth sa, hein? Nome e ankouraze. Wi. Divan nou lizie dan parlman. Soutire. Dan enn deklarasion a lapres, Xavier-Luc Duval inn les konpran ki mem apre so depar de Lalians de Lopozision, li touzour ouver a enn renegosiasion. Ki so pozision lor la? Mo pozision bien kler. Li pa posib. Enn fwa ou perdi konfians, ou pe negosie ek enn alie, li pe negosie ek ou adverser. Tou nou bi ralie, se ti pou tir Moris dan sitiasion li ete la. Se pourkwa, e mwa e Paul, nou ti kapav res dan nou lakaz trankil. Me nou pa kapav les enn pei koule. Aster revini, pa posib. Sa laport la inn ferme sa. Sele, kadnase tou. E to gard lakle la. E mo gard lakle la. Wi. Kestion a Dokter Ramgoolam. Wi. Koman estim la des commentaires de Maman Lapres yer lor Radio Plus, kot li dir ki ou ti koz avek Xavier Duval, ou ti dir ki, wi, me reste travay apre. Ou kone, mo pa le donn li linportans pou so bann, li enn manter patanter koni sa. Kouma mo'nn dir dan L'Express, azordi mo krwar linn pibliye, kouzu de fil blan. Mo konpran zot dezespere. Li ti anvi gagn tiket dan nimero 3, mo'nn dir non. Parski mo pa pou bouz de Saint Juman. Me mo swet bonn sans dan nimero 3, kan li pou koze. Bon, nou gete ki so lafors. Mo dir zot enn de bout de verite. Mwa, mo toultan travay lor prinsip, mwa. Pa lamitie personel, preferans personel, sipa ki, mo travay toultan lor prinsip. Be vremem, nou'nn diskite, Xavier Duval, ena vinn mwa mem. Mwa, mo'nn trouve ki vremem, mo konpran PMSD, ki li pe rod enn kandida de tel kominote dan Port-Louis. Mo'nn pled pou sa, an so prezans, sa, sela, li dir, mo'nn fer tou pou fer, ziska sa, mo'nn pled plis ki li. Wi. Me letan Navin inn al fer so travay, e avek rezon, li dir le bon travay de nou kamarad Juman, li dir non. Abe ki, fini la, hein? Ou kone konbien ka koumsa? 35, 25, ki finalman debous lor 8 pou PMSD. Zame li ouver so labous enn fwa. Mwa, mo dir Navin, mo pa dakor, li pa bon. Apre, nou aksepte, ok. Me konbien fwa mo'nn dir Navin, mo pa dakor, nou pa dakor dan le MMM. Enn fwa li inn ouver so labous pou challenge. Kapon osi sa, hein. Zame li'nn koz lor bann kiksoz. Aster la, li oze vinn dir, mwa ki'nn fer tou pou sabot. E vremem, mo remersie Navin, mo remersie li. Zame mo ti krwar ki Xavier Duval enn ipokrit koumsa, fransman. Zame mo ti krwar ki kapav manti koumsa. Me se lavi. Kouma ti pe dir, enn refrin dikte par MSM sa. Se sa zot plan. E mardi, nou finn ekout larepons di Premie Minis lor PNQT, lor zafer kof-for. E zisteman, li paret ki pe pran enn tas par rapor a kof-for lor ou kandidatir pou lezeleksion. Donk, kouma ou kont, Nou pou koz Sann Trust osi pa traka. Nou pou koz Angus Road osi pa trakase. Nou pou konn bann dimoun ki ena kont deor. Sa osi nou pou koze. Rapel la, ti mo alou ki ti dir, donn letan. Mwa, mo pou get pli lwin mem, mo felisit Navin pou seki li fek dir la. Me mwa, mo regar pou al pli lwin ankor an aryer, lor Med Point. Wi. Med Point ek koudme Likak, li'nn sap dan so bez, li pou kone.